Хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программа иитинэн Таатта улууһун киинигэр биир күн тэҥинэн икки саҥа дьиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Сэргэстэһэ дьэндэйбит 16-лыы квартиралаах толору хааччыллыылаах дьиэлэри тутуу былырыын күһүҥҥүттэн саҕаламмыта. Үлэни хара ааныттан Алексей Пинигин салайааччылаах Якуттеплосеть хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннээн кэмигэр туттаран, олохтоохтор махталлара улахан. Бу программа сүнньүнэн бэрт сотору эмиэ хас да дьиэ үлэҕэ киириэҕэ. Бу ыйбыт итэ 16 квартира киллэриэхпит. Итин бу ыйга 10 квартира дьиэни киллэриэхтээхпит. Итин бу ахсынньы ыйбыт эмиэ биир 10 квартира кэллэ. Быйыл алта диэни 16 уонна 10 квартира дьиэлэри кэлли. Мылызыны дьиэлэри бу присоединение кэлиэхтээхпит. Вообще сүүрбэ дьиэни көтүрэн 105 тахыылы көһөрүөхтээхпит. Олохтоохтор хайыы-үйэ көһөн оннуларын булбуттар, биирдии-иккилии хостоох квартиралар сэрэбиэй быһыытынан анаммыттар. Саҥа дьиэҕэ биир бастакынан Владимир Кычкин көһөн кэлбит. Бу иннинэ 17 сыл устата оһоҕунан оттуллар хаарбах уопсайга олорбут. Баанна миин барыта үчүгэй, сылааһа наһаа үчүгэй. Төрүт уонча хонук суорҕана суох наар сыттым. Сылааһа бэрдиттэн. Ыалларбыт да үксүлэрэ билэр ыалларым. Тэһин ону-маны көмөлөһө сылдьабын биир Бэйэм даҕаны хомуйа сылдьаммын наада буоллаҕына таххаммын иһин биир кинилэргэ көмөлөһөбүн. Икки хостоох квартира хаһаайыттара Поповтар эмиэ көһөн сааһылана сылдьаллар. Кыыстара Настя уруок ааҕар, телевизор көрөр кэмигэр түбэһэн, дьиэтин туһунан ыйыттыбыт. Еще тут тепло, уютно, окна хорошие, үчүгэйдэр. Бу күн этиллибит баҕа санаа барыта туолан, саҥа дьиэлэр эркиннэрэ сылаас, эйгэлэрэ сырдык буоллун. Жанна Бурмистрова, Накинси Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.